te whaafeilo i atu ile nei fo i tae au mā lo le soifua manuia, alo mai au tala la Radio Samoa. E tomu atu i talo le asonga fua, wha atu wai whea inga i lunga le motorway au ki lani le tau nei ma ripotia e 5 te avale la vevea. O le lata i le off-ramp i St. Luke's, lea ua whailo mai ripotia leo o lo o matua i poloka. Ona o le whaalavelave nei mai le aini ripoti o ni tangata manunua. Whaape 5 te avale la vevea e au fia i masetasi o te avale o lo o toso i le waafangota. Ma o lea ua whautuaina tangata whewa i e whao ngā ane isi au alatua ona o le poloka te le ma ia lava sauni e ono whaatuai whewa inga. Ma liu le ali ina taser ma ave leo ona o whainga tau whaamatau. O lewa ma liu o ia leo le ave ta avale na whaia lato tu linga ma leo ana nafi. Ma e whaapeo lea fo ina ia whaamatau leo ise anga ese o le itu a ingo le samurai sword. Na uma ona whana i le taser o na ave leilo ofisa mai ma liu o lo i lalo va inga le ofisa o leo i Orere Point Beach i Aukilani. E le ngata o lo whaatali so eso enga whaia ilo na tino ma liu o so eso enga maasani le pulenga e ngafa ma ilo i longa au nanga wha leo le Independent Police Conduct Authority ai whaapea fo i le WorkSafe. E le o mawhaiona so ona wha ai loa le ua maliu o na o leo lo ngā lulue le ofisa i wha awhiso o tai lona a inga. O se taimi o le nei tau sanga tatala le nofo anga fau i Aukilani e wha o ngā moto le ninga leo wha apea o le kolisi o loo iei nei i Porirua i Wellingtone. O le nei nofo anga fau e wha apitoa lea mo leo fau ma o loo iei le sini ia wha au popo ai le isi 5 se lau leo fau. Faasile silanga le nei mai le komisina ia Richard Chambers i le tae au na nafi. Mana ia ta ua o le awhesoa soani telefo i le whaititi o le taimi umi le e lua se fulu vai aso i tō e se aisui whaatalo sanga. Mai o lato a inga ona o tō le ninga masani nei olo o whaia i Wellington nei le taimi nei. O le nofo anga faule nei moto o le ninga i Aukilani o le ama whaia i lavona nofo le leo i lona a inga matau savali. Ma o le foi ua amata mawhai mai le so o na filifili e le sui whaatalo sanga Aukilani e avea manofuanga i koleni ai. Saunole Minista o leo Casey Costello i tala li teo whaavau maloa New Zealand o lona nau ta inga i avea le whaia le nofuanga faule nei i Aukilani ma se isi awala e tō sina tuai tangata mai le a aitele e fia awai i le kolisi o leo. O lo osu esu e leo le papu i North Shore i Aukilani lea na ngā o ia i le whaai unga le vaiaso ma e whaapea o lea na wha au penga ina i la au malosi le au ngā oi. O le whanele nei Lake Road i Hauraki ma o le waweao na nafi lea na oso whai ai. To alua tangata ngā oi o lea na watu ma la au malosi ma wha malosi le avane ia i o tupe muli ai toe sola ese scooters e alu i le tise. Le ai se isi na whaamanu aliai atu sa ma reporti mai le ofiso leo ma o lo tau sa i lia pe nei i la ua na whaia. Whailo mai le Microsoft o le a whaamuta le Skype i le masino me. Valu te si 5 piliona Amerika le ana whaatau ai le Microsoft le Skype i le lua futasi mai le eBay peitai o le asfarai le lea whaato a umatu na whailo mai ai o le ali tai ai le masino me ai si iti atu nisi o vaenga o lana au nanga i le Microsoft Teams. O le amawhailava fo una wha o ngā pia tangata account Skype o loo iei nei e log in ai le Teams. Matala muli, ma awale tinawa le iloa se isi Morningside i Aukilani le po le asfareile, ma wasu esu e nei le mafua anga o lona maliu. E ui tau mawhainga i atoe lave ina mailo na soifua i se tasi o Farley Doncrete Street e le i manuia. O le aso to ana i le ana whaia iso esu enga masani e soi le ofisa i lea no fuanga. Ma e o mai le taimi tu ufa atasia i talo tae au lo so eso e pele nei mata upu o se tasi e le oiloa le mafua angolo na maliu. Talanala Radio Samoa, manuia le amatanga o le nei vaiaso.